Apa kata hadis Nabi? Al-yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Tangan yang memberi lebih mulia daripada yang menerima. Al-mu'ti, yang memberi, yang mengasih, lebih mulia daripada sa'il yang meminta-minta. Di atas ada 2 ekor burung. Satu yang patahnya sayap menerima makanan, yang satu lagi terbang mencarikan makanan. Kenapa engkau lebih memilih menjadi burung yang patah sayap menunggu makanan? Kenapa engkau tidak menjadi burung yang mencari makanan? Bukan hanya dia saja makan, bukan hanya anaknya saja makan, tapi dia juga memberikan burung yang patah sayap makanan-makanan.